cyntaf, erioed, mae lesbian pop culture yn y mainstream. Ni'n obsessed, chi'n obsessed, a ni moyn siarad amdano fe. Ydyn, ond ni'n hoffi siarad am straight stuff hefyd, pob mouth stuff really. Felly, dewch gyda ni. Croeso i Pob look, babe! Just rhywbeth bach ar y dechrau, mae yna siawns fydd yna falle ychydig bach o iaith gref, rhagi yn dda, yn y podlediad yma, siwr o fod achos o Cat Morris. Soz. Hello! Hi! As if I've been ar y ffôn. Yeah. Hello! Ring, Catrin a Catrin yma. Hello. Sut allan ni helpu? Dyma sy'n allan ni helpu, gyda penod newydd. O, pob look, babe. Hey! Croeso. Croeso, siamai heddiw, siamai. Sut mae wythnos wedi bod? Wel, gret hyd yn hyn. Yeah, really joy actually, quite exciting. Beth amdano ti? Fi wedi bod yn brysur yn ymlacio unwaith eto dros y penwythnos, Catrin. Stunning. So, ti'n bod es i fel retreat thing ar gyfer penblwydd Sam. Na gyd ti'n neud, i'n mynd bod tro fi'n tagso ti ar y funud. Fi fel, sorry, fi mewn spa. Sorry, fi'n efo mas o'r sauna. Ti'n disturb o relaxation fi. Love yna. Es i rhywbeth o'r enw contrast therapy di Sadwrn. So, beth chi'n neud, diwch chi mynd mewn i bath bath fel oer 2 degrees. A wedyn, ar ôl fel cwpl o funudau, ti'n mynd mewn i sauna am 20 munud a chi'n swapo wedyn rhwng y ddau am fel awr. OK, a mae hwnna'n ddau dy gorff di? Apparently, mae'n neud rhywbeth. Nes start amdano fe, it went straight back out. Ond, oedd e'n really, mae'n rhaid chi fel adu lan at fe fel mor pros yn gallu neud, you know, good stint yn yr ice bath. Ond o'n ni yn literally 20 eiliad, rhywbeth fel na, a wedyn ni fel, okay, fi'n freezing. Ond ar ôl yr awr, o'n i mor relaxed. Mor relaxed. Mwy relaxed na pan ges i awr o massage y diwrnod wedyn. Ti'n mor bougie. O'n i'n neud contrast therapy, ond ar y diwrnod wedyn ni'n cael massage fi. I fod yn dig, oedd hwnna'n annog pen-blwydd y massage. Oedd contrast therapy achos o'n i really eisiau trio fe. So nes di ddim fynd i spa na? Nes i ddim, na. I fi, gyda stwff fel na, fi fel, pan bydde fi'n neud hwnna, pan gallwn ni just mynd i'r sauna? Wel allech chi just fynd yn y sauna. Ond wedyn, I guess dyna holl. Ond mae'r contrast yw, so mae rhywbeth fel, chi mynd mewn i'r a mae capillariau yn cau, a so mae'r gwaed ddim yn sort of, mynd mor gyflym. A wedyn pan chi'n mynd yn y sauna, mae'n agor nhw'n ôl lan, a felly mae'r gwaed yn mynd yn gyflymach, ac yn llifo'n gyflymach. Felly yn, I suppose, helpu gyda poen, os gan chi poen yn eich muscles, pethau fel yna. So mae lot o fel pobl athletic. Fel ti. Nath Sam wneud e? Dodo, oedd hi'n cysau e. Cysau e. Nath hi dod mas yn fel crynu. O'n i bach yn psychotic fel, I wanna go again. Ond fi'n rhywun sydd ddim really lico oer. Na, ti'n wastad yn oer. Mae gen i circulation issues. Fi'n teimlo fel, fi'n Ydy hwnna'n dod i'r beth rhaid podcast yma gyda health issues fi, eitha aml. So, well, here's my latest ailment. Falle fi jyst yn aros i fel mam a dad ti diagnosio fi gyda rhywbeth tra'n gwrando. Wel, pa gwrando dad fi, cos dwi ddim yn feddyg. O'n i'n meddwl oedd e? Na. Beth yw e? Athro neu rhywbeth? Wel, oedd e'n gweithio, oedd e'n fel... Oedd wedi gwneud lots o jobs gwahanol. Fine. Ond dim medical. Oedd e'n gweithio mewn meddygfa ar un pwynt. Dyna lle fi wedi cael ffeithio fi o. Ond... Dwi ddim yn gallu diagnosio fi na lle. Na. Brawd fi. Brawd ti. Mae yna rhyw elfen meddygol yn y teulu. Ti'n gwybod beth sy'n ffynnu? Weithiau, llai nawr, cos fel falle bydde ti ddim yn... Bydde neb yn gwybod. Ond pan o'n i'n ysgol, cos oedd mam yn feddyg, lot o ddisgyblion yn ysgol fi, achos bod o le oedd hi'n gweithio, achos oedd hi'n lleol, yng Nghaerdydd, a wedyn oedd lot o plant oedd di mynd i ysgol fi, siarad o plas mawr, di mynd i'r feddygfa na. Ond o'n i ddim yn gwybod, oedd hi ddim obviously yn gweithio fi, ond it was just like obvious. GDPR issue fyna. Obviously oedd ddim yn dweud i byd. Ond beth oedd mor ffynnu oedd, bydden nhw weithio'n dod ato fi a gofyn stuff. How the hell am I supposed to help with that? Iconic, love that. Fel bod ti just yn fel rhywsut trwy'r genetics yn gwybod beth yw'r rash. Os unrhyw beth, gwyddonydd oedd pynciau gweithio fi. Fi'n fel real odd one out yn teulu fi. Really? Mas, mae pawb all yn really wyddonol, really fel
academaidd. Wel, nes i'n okay. Ond o'n i'n fel mwy hoffi hanes, ieithoedd, Cymraeg, whatever, llenyddiaeth. Fel life sciences. Dyna beth mae'n gael nhw, right? Yeah, kind of, ond dim ond hanes, really. I don't know, o'n i just yn... Ond fi wastad, cos fi'n cofio athro unwaith, o'n i'n dewis pynciau lefel A ni, a nath fel athrawes dosbarth fi, reg class fi, nath i dweud, nath i edrych ar dewisiad fi, nath i fel, dyn nhw ddim really yn academaidd. Nath i fel, fi wedi dewis Ffrangeg, fi'n dysgu iaith cwbl newydd. A hefyd, oedd hi'n athrawes Saesneg, so ni fel, sorry babe, but mae'n ridiculous. Yeah. Mor, judgy. Snobedd ddylid. Wel, mae jyst y pobl gwahanol i cryfdara nhw yn does. A fi'n meddwl weithiau bod pobl yn cael ei nydjo tuag at pethau just achos bod dyn nhw fel the aura of being like the better choice. Ond really, y dewis gorau yw be bynnag ti'n joio a ti'n neud yn dda. Dy beth ydi. A fel arfer, ti'n neud yn dda yn rhywbeth ti'n joio. Yn union. Cos ti eisiau rhoi'r... Ond, so mae'n ddiddorol cael meddwl gyda teulu, chos oedd cyn graig brawd fi, oedd hi'n GP. Right. So, o leia unwaith yn wythnos, oedd ni'n danfon fel lluniau fel beth yw hwn. Rash. Ydw i'n marw. Loads o weithiau. Unwaith nes i danfon fideo o llygad fi, achos then twitcho. Dim just fel cwbl o funudau, fel oriau, ac ni fel, oh my god, beth yw hwn? A hilarious nawr yn edrych nôl, achos fel reply ti wastad fel, you're probably tired. Fel, like, ti'n fine, ti'n just angen cysgu. Pretty much am llai o caffeine. More sleep. Stop a edrych ar screens. Mae rhan fwy o'r amser, oedd rhywbeth fel ti angen cysgu. Probably. Ti dal yn neud hwnna i mam ti then? Ti'n fel text o'n problemau? Wel, hwnna'r thing. O Rachel Austin chwerth amdano fe, achos fi'n touchwood yn eitha lwcus, fi ddim yn person sy'n mynd yn sal lot, na. So, fi'n fel, pan o'n i'n fach, wel, byth di cael antibiotics. Ti'n glân. Ond, fi di cael general anaesthetic. Loads o weithiau. Dy fe? Achos bod fi'n clumsy. Wel, ni ddim yn even clumsy, ond na, dim clumsy yw'r gair. O'n i just yn a little bit out of control pan o'n i'n exactly, like, so hyperactive. So, fel, like, cwmpo off swing, tumblo mas o goeden, like, mynd skateboarding off, like, so just, like, wastad gyda fel sprains, breakages, cuts and scrapes and stuff. So mae esgyrn ti yn fucked, ond mae immune system ti'n great. Ond ddim o reidrwydd achos bod esgyrn fi'n wanach na esgyrn yn rhaid, just achos bod fi wedi rhoi nhw dan mwy o straen. Fi fel yr opposite fi'n meddwl, mae esgyrn fi yn gryf. Lovely. So, Calcium. Queen. Well, actually, na, chos I never llaeth. Ond anyway, neu deri. Ond mae immune system fi yn, fi angen refresh, fi angen fel reset. Os o'n i'n gallu fel, just turn it off and on again, immune system fi, bys hwnna'n ideal. Lle text o mam ti i weld os mae'n ffordd. Mae hi'n eitha agored i fel syniadau newydd o fel gwahanol therapies a stuff. Oedd hi'n neud fel acupuncture a stuff. Acupuncture. Mae dy fi acupuncture mat. Fi wedi sôn i ti am hwn o flan. Na, so mae fe literally spiky little... Spikes ar draws mat. Mae fel yoga mat. Ond gyda spikes. So ti'n gorwedd arno fe a just pwysau corff ti sydd yn fel neud fe, digon mewn i'r spikes. Stunning. Really nice. A mae fel, mae'n neud i chi teimlo'n sleepy a... Ydy e? Mae'n son o'n relaxing. Wel, yw'r spikes yn cefn ti. Dwi ddim yn brifo. Mae'n rhaid i chi fel eto adeiladu lan. Fi jyst yn mynd i'n really weird fel therapy sydd yn brifo pobl i trio neud fi'n teimlo'n well. Ond chi angen adeiladu lan, so fi nawr yn neud fel 8 munud-ish arno fe. A mae'n dod eto, mae'n just fel dod ar gwaed mewn i'r cefn a just, neud rhywbeth, I suppose. Lovely. Really nice. Gas be nes i neithiwr? Ti moyn fi actually geso? Os ti eisiau. Ti'n edrych yn excited. O'n i yn excited. Na, sa'i moyn geso nawr, just rhag ofyn. Go on. So, fi, erioed wedi credu gymaint in the power of manifestation.
Na ti ddim? Na. Okay, good, because I was about to have a breakdown. Wel, o'n i achos bod fi ddim wedi. Wel, achos I swear ti ni fel, actively dweud bod ti ddim, a wedyn bod ti nawr yn dweud bod ti yn. That's just confusing I fi. Achos I just needed some proof a drech be nath ddigwydd. So, fi ddim yn gwybod os ti wedi bod yn gwylio Amour a Mynydd. Oh, shit, na, a ni bod dal y lan a fi mynd i, nai. Ma'n okay. Mae'r gyfres yn dod i ben wythnos hyn. Forget it then. Wel, ti'n mo beth, dim ond 4 episode oedd, plus 4 fel after show gyda Mynydd a Mari. Yeah. 4 episode, yeah, I'll watch that. Honestly. Oh, fine. Is he more invested. So, sa'n gwybod os nes di weld, ond ar Instagram stories fi, echddoe, nes i postio llun bod fi'n gwylio Amour a Mynydd, a o'n i jyst i dweud fel, fi ddim yn gwybod beth yw ond mae dy'r rhaglen yma fi mewn chokehold, a nes i ddweud, os ydyn nhw'n neud live reunion show, I would sell a kidney, friend. Ddim yn gwybod bod nhw'n even yn neud live reunion show. Wedyn, nath bunch o pobl, gan gynnwys Meiler, lyflu Meiler, a cwpl o ffrindiau eraill fi, a Mirain Iwerydd, a cwpl o pobl fi'n nabod, hala neges yn gweud, mae'n un yn digwydd. Ys i fel ffiniau? A o'n i fel, oh my gosh, and athyn nhw, os ti'n hala neges, fi'n siŵr geid i ddod. Ond o'n i fel, tyma, fi'n eisiau bod yn lletcheth a hala neges. Ond wedyn, nath your friend of mine, Jess Magnus, hala neges. Hang on, lle mae gwahoddiad fi? Fi'n gwybod fi yn gwylio fe. Ti ddim wedi gwylio fe? Ond so... Ond nath o'n i gyd digwydd yn really munud olaf. Jess Magnus, I swear to God. Nath o'n gyd... I'm here in Granda, by the way. Hi, Jess. Na, achos nath Jess dweud wrth fi fel misoedd yn ôl, cyn dolyg, oedden ni'n ffilmio, a nath i ddweud, ni'n mynd i wneud fel side podcast am Amour a Mynydd, fel clas, oedd hi'n rhoi'r holl intel i fi, inside knowledge, dim hyd yn oed gwahoddiad. Ti'n gwybod pam? Nes ti ddim manifesto, sorry mate. So, nes i rhoi hwnna lan, a wedyn nath cwpl o bobl hala neges at fi, nath Jess wedyn dweud, oh my god, serious? Mae'n digwydd fori der. So, sorry, fi ddim wedi cael lot o amser i drefnu hwn, because actually, tro nesaf, na'n gofio. Sorry, lle oedd gwahoddiad fi? Fellow podcaster ti? On the Prosexy. Gallwn ni di roi fe ar yr expense account pob look, babe, a cael full night o fe. The expense account? Yeah, bank account ni. O, fi'n fuming, actually. Fi ddim really'n cael FOMO lot, ond nawr mae dy fi FOMO. Fi'n really sorry. O, no, ti ddim di gwylio fe, so ni ddim yn meddwl bydde ti'n... ni di gwylio fe o fewn 4 awr. OK, nawr fi'n teimlo'n wael. Yeah, good. Ond, I manifested it. Okay. So, as in, nes ti roi negeseuon mas i'r universe? Is that what you mean by manifest? Yeah, nes i just, I put it out there. Well, yeah, nes i roi fe ar Instagram. Nes i ddim meddwl bod yn actually'n bodoli. Oh, as in okay, fine. O'n i'n meddwl sut ydy hwnna manifestation, but yeah, I see. How is it not? O'n i fel, oh my gosh, if they ever do one, o'n i ddim di sylweddoli bod yr diwrnod wedyn. A wedyn oedd just fel dira. So o'n i fel, hynna'n dde. So, na le o'n i. Yng Ngwesty'r Park Gate. Park Gate posh. Posh, fi wedi bod fyna o blaen. So, oedd e siampers neu prosexy? Do I have the palate to distinguish? Nah, I'm pretty sure it was Prosexy. Prosexy, yeah. Cwrws. Budget. Yeah, and oedd e'n lovely. Oh, nice. So, wnaethon ni wylio'r bennod olaf. Yeah. O, yn y stafell? Yn y stafell. Okay. Ti'n gwybod beth sy'n ffynnu ddo, achos fi mor invested yn hwn, a o'n i ddim di sylweddoli, wnaethon nhw orffen ffilmio blwyddyn yn ôl. Yeah. Wel, o'n i ddim yn di sylweddoli hwnna. O'n i'n meddwl bod... Insider knowledge. Wel, o'n i'n confused, cos o'n i'n meddwl... O'n nhw'n siarad am fel, Nadolig newydd fod. O'n i fel, mae e. So... Ti'n nhw'n literally newydd teithio fel wythnos gyntaf mis Ionawr neu rhywbeth? O'n i'n meddwl bod nhw'n neud y sort of... Ti'n insane? As and when. Wel, fi ddim yn gwybod, o'n i ddim di really... Ond ti'n gwybod sut mae tele'n gweithio? Wel, ond mae rai raglenni, fel You Love Islands of the World, mae'n digwydd, a maen nhw'n ffilm o fe. Ond budget's huge. Oes, mae nhw budget's huge. Ond, tyma be, o'n i'n... Fi'n eitha lico fel naif... I know, fi'n gweithio... Gweledigaeth ti o'r byd. Yeah. Wel, ddim yn amhosib, ond anyway. Turns out, oedd ddim yn weird. Ond, oedd e'n ffynnu reit, achos o'n i yna, gyda Mirain Iwerydd, a cwpl o merched eraill. Ffrind eraill ti, yeah. Our influencers, babes. Pwy? Jess Davis. Oh, yeah. Alicia Scott. Alicia.
bunch o bobl. So dau. Yeah. So, oedd e'n ffynnu ddo, right? Achos o'n nhw'n sgrino fe, a o'n i'n gwylio nhw fel, oh my god, beth sy'n mynd i ddigwydd? Ond o'n nhw reit fyna. O'n nhw yn ystafell, o'n nhw reit fyna. So oedd e'n teimlo fel bod fi'n gwylio rhywbeth fel, bach o, like, gwylio anifeiliaid mewn zoo neu rhywbeth. A ti fel, oh my gosh, what's the goss? Ond maen nhw reit fyna. Pryd mae'r benod yna mynd allan then? Mewn cwbl o ddyddiau, fi'n meddwl. Spoiler. Couldn't possibly. Couldn't possibly. Signed an NDA, no I Do didn't. fe? Oh, no, I'm going to say. Come on. Good prep, guys. Good prep. Na, ond, fydda fi ddim yn rhoi spoilers i unrhyw achos os o'n ni ddim di mynd i hwnna, oedd rhywun yn rhoi spoilers i fi, sy'n ni'n upset. Fuming, yeah. Ond ti'n gwybod beth sy'n ffynnu, right? Ti ddim wedi gwylio'r gyfres, ond ma nhw'n lyflu y cast. Nes i gwrdd â nhw neithiwr, a ma nhw'n really, like, lush. Ond un ohonyn nhw'n benodol, Catrin Caerdydd ma nhw'n galw hi. Dwy Catrin yn does. Mae yna ddwy Catrin yn barod oes. So, mae yna Catrin Llambed a mae yna Catrin Caerdydd. Right. Y ddwy ohonyn nhw'n lush. Ond Catrin Caerdydd, fi'n meddwl bod hi'n reiddiol o Aberystwyth, ond anyway, mae'n byw yng Nghaerdydd nawr. So, a mae hi'n really lovely, a ar y rhaglen, ti'n gweld hi'n sort of cael... Sa'n ni'n gweud taw hi mwy na neb arall oedd yn cael lot o... Oedd hi'n really dda am rannu sut oedd hi'n teimlo, oedd hi'n gweud siarad am fel... So mae wedi cael diffyg hyder yn fel i edrychiad hi a stwff. Mae'n gorgeous. I know that's not the point. Ond, a ti just yn gweld sut mae sort of hyder hi'n tyfu tyma bach a mae'n cael bach o romance a mae'n really adorable. Ond mae'n funny reit, achos mae dyfu... Pan o'n i yna, o'n i gyda Myr, a oedd Catrin a fi mynd, heia. A mae'n rhaid yn mynd, sio ti'n nabod i ta? Is i, well, fi ddim yn really, but the familiarity... Achos ti wedi gwylio hi? Wel, tyma bach, ond mainly achos, mae hi'n nyrs, ond tra bod hi'n hyfforddi i fod yn nyrs, oedd hi'n gweithio yn y cake shop, let them see cake ar bwys fi. So, a o'n i just yn prynu loads o cake. Especially mae hi'n gwylio top pill droid. Seriously. Fel, especially in sort of COVID-y. O'n i yn y cake shop fel, probably yn wythnosa. Yn prynu stuff neu just yn weld? Okay. Yeah, prynu cacen. Shocking. So, oedd Catrin yna. So, I think dyna sy'n ni fel, A ni'n nabod rhai o'r un bobl fi'n meddwl. So, I think sort of two and two put together. Ond oedd fyna fel, so ti ddim yn nabod ti just i prynu lot o cakes o thing. Wow, ond mae hwnna'n ddorol bod ti wedi cofio gwyneb ti. O'n i yn a lot. Ond, as in, ydy dal yn gweithio na? Na. A mae hi'n gweld lot o gysmeriaid, I'd imagine. Ond o'n i'n loyal. Literally, pob wythnos, essentially. Wow. Stunning. Fair dues. Cacen nhw yn lush. Yeah, lovely. Really nice. Yeah, shout out, let them see cake. A Amour y Mynydd. Okay, na i wylio fe. I don't know, Bys ni yn argymell. Yeah. A mae apre Amour y Mynydd yn hilarious. So, a vodcast. Vodcast, yeah. Gyda Mynydd a Mari, a oedd Miran ar hwnna, oedd rhywun fi Carwyn o coleg arno fe, Carwyn Blaenau, hilarious, Carol Bryn. Oedd yn honestly, really, really good. Really good. So, yeah, highly recommend. Nice. A lot o sport. Ond na le o'n i neithiwr. Mas yn eithaf hwyr. Well, actually then, bys ni ddim di eisiau mynd. Na, bys y ti di aros am yr actual thing a wedyn gadael immediately. Gwariad yn dig. So fine. So pam sy'n nath o ddechrau? Ond gallai ti di aros mas yn hwyr o rannu taxi nôl gyda Jess. The Barry Mafia. Barry. True. Barry Babes. Ond, oedd ti yn gwaith bod yma yn gynnar, neu na? Ddim yn gynnar. Fair. Professional. Ond digon o hwnna, anyway. Amour y Mynydd, gwylioch. So nes I weld ar TikTok, where I get all of my news information, peth yma, fel loads o lluniau ac fel mae pob lesbian neu merch bai wedi cael crush ar un o'r rhain yn ei bywydau. So o'n i moyn darllen yr enwau mas, mae'n list ohonyn nhw, a trio fel dyfalu pa'n bysyn ni wedi cael, fel based on our types. Good test. Okay. So nes I cymryd y rhai mas, o'n i meddwl falle bysyn ni ddim yn gwybod. Wel, o'n i ddim yn afon nhw, so you're not Dwi'n ddim yn gweud lo, achos ti shocking gaps in your lesbian knowledge. Well, just shocking gaps in my memory in general, i fod yn honest. Okay, so, Kate Blanchett, Aubrey Plaza, Scarlett Johansson, Gillian Anderson,
Elizabeth Olsen, Julianne Moore, Laura Prepon, Sarah Paulson, Billie Eilish. So dyna'r rhestr. Okay. So, fi'n meddwl i ti, na i gael look yn gyntaf, ti'n licio fel sporty femme, nai llai, a ti ddim really, ti heb mynd am unrhyw un gyda fel gwallt, lliw gwallt o'r un fath, neu unrhyw beth fel na, really, wyt ti? Does dim lot o batrwm. Na, dim ond sporty femme. Pretty much. Okay. Ond weirdly, fi moyn bron dweud Julianne Moore. Ma'n o vibe. I mean, drech, na i fod yn onest, fi ddim fel, really fancy o. Ond allan o'r rhestr yma. Ond allan o'r rhestr yma. Yeah. Byswn ni'n gweud, she'd probably be in the top 3. Sarah Paulson? Na. Ti'n gwybod sy'n ffynnu am Sarah Paulson? Sarah Paulson. Mae da hi ffordd really particular o siarad yn does. Mae'n kind of slight lisp, siarad allan o sort of cornel gweilod i chi, Sarah Paulson. Yeah. Oedd hwnna bach fwy Drew Barrymore, though. Mae'n kind of debyg, though, let's be honest. Ond oedd un o exes fi arfer, o'n i just yn dreifo hi'n mad, achos weithiau, oedd hi'n, pan oedd fi'n neud impression Sarah Paulson fi, oedd hi just yn ffeindio fe'n really annoying, ond ni'n ffeindio fe'n really funny. A weithiau, just for fun, bydde fi'n slipo mewn i Sarah Paulson in a normal conversation, a bydde hi fel, stop being Sarah Paulson. Bydde fi ddim yn, bydde fi'n siarad am rhywbeth holl o wahanol, a bydde hi fel, why are you being Sarah Paulson? Sarah Paulson. So, bydden ti dechrau siarad â fi, a bydde ti fel, be nes ti ddoi, bydden ni fel, nes i fynd i screening. Na, bydde hwnna'n mynd ar nerfe fi, actually. Nath pan o'n i'n ifancach, oedd fi a chwaer fi, oedd hi arfer trio dyfalu be nhw'n dweud, a dweud ar yr un pryd, oedd e'n weindo fi lan gymaint, oedd e'n mor annoying, a bys i byth yn stop o neud e. Bys ni'n dweud stop, a di'n mynd stop, ar yr un pryd. So wedyn, un tro, oedden ni'n ffrindio eto, a so nes i ddweud wrth hi fel, os fi'n dweud y gair yma, mae rhaid i ti stopio fe. So oedd gen i fel safe word, achos oedd e'n weindo fi lan gymaint. I know, spicy brain. Oedd hi'n gweithio gyda'r... Oedd e'n gweithio? Gyda'r safe word. As far as I remember, fi'n meddwl nathon ni just tyfu fe. Tyfu mas ohono fe. Ond so pwy ti'n meddwl fi allan o'r restr yma? Okay. By the way, probably byswn ni hefyd i gweud, mae Aubrey Plaza'n funny, and I like funny, ond mae Elizabeth Olsen yn gorgeous. Ond fi'n meddwl mae Elizabeth Olsen yn gorgeous, ond bys ni ddim yn... Ddim yn gwybod digon am ei personoliaeth hi. I gael unrhyw fath o strong feelings. Adorable. Right. Ti. Fi'n teimlo fel bod ti'n hoffi rhywun sy'n dod drosodd bach mwy serious i ddechrau gyda. Rhywun sy'n bach mwy fel... Cadw rhywbeth nôl. A little bit more hard to get. A little bit less approachable o bosib. A little bit... an air of mystery. A bysyn ni ddim yn syni os bysyn ti'n ddim yn meindio mynd bach yn hun. Even though fi ddim yn meddwl bod ti wedi that much, historically. Na, fel arfer yr un oedran. But would I be that surprised by Kate Blanchett? Oh my god, na. Na, as in, that's not what I'd go for. O gwbl. Na, Scarlett Johansson. Na! Na? Lle? Ti wedi gweld dating history fi? Ti'n ofyn nhw slightly mwy edgy. Well... Ond dwi'n Sam ddim yn edgy. Well, as in fel... Sam yn edgy? Dwi ddim yn fel generic. Be ti'n meddwl? She's not like... of edgy isn't generic. Na, dwi ddim yn fel archetypal fel... Oes gen ti rhywun off y list yma? Un really grif arno fe. The rest of them could do without. Ti di enwi hi? Fi di enwi hi? Yeah. I fi? Yeah. Aubrey Plaza? Yeah. Okay. Dark features. I suppose, ond just gwallt tywyll sydd gan Sam. Yeah, but that doesn't mean that... Dim rhaid i pob person fydd yn mas gyda edrych exactly fel Aubrey Plaza. Ti'n methu ffansio unrhyw un sydd ddim yn edrych fel Aubrey Plaza. Mae hi yn ffynnu. Mae hi'n ffynnu, mae hi'n deadpan. I fi... Mae Sam yn really funny. Ni'n chwerthin loads. Okay. Oedd ddim yn sarcastic, actually. I know. Ond oedd yn stonio. Wel, ni'n chwerthin loads. Achos oedd y ti draw fyna'n trio dweud bod Sam ddim yn type. Na, fi ddim. How dare you? Na, fi ddim. Fi'n confused by the Aubrey Plaza plotline. Mae Sam yn dweud hwnna, mi hi'n i bod yn dig. Oh.
As in, she's like, I don't look like any of your ex-girlfriends. I'm like, well, good. So fi'n meddwl? Heblaw am ar y list yna, pwy bydda di bod fel crushes ti, historically? Celebrities. celebs? Yeah. Ti'n be, fel, pryd bynnag mae unrhyw un yn gofyn y cwestiwn, neu fel gay awakening, ti'n fel just, I don't know, does neb yn sefyll allan, really. Like, fi'n cofio meddwl fel Kristen Stewart yn Twilight, fel, ond dim really fel, yeah, huge standout. Yeah, but did we all fancy her? Neu oedden ni gyd just fel, well, she's gay. Like, subconsciously. Yeah. Which mae hi. Falle. Ti'n modd? Oedd e just dunno. fel, well... Yeah. Ond oedd gen i ti, neu na, ddim really. Ddim really, ond ti'n gwybod pwy fi'n really fancy o. Nawr. Yeah. Just yn gyffredinol. Yeah, probably am beth. Yeah. O'n i bai bod hi'n neud rhywbeth sy'n cael hi'n cancelled. Brittany Snow. Oh. Pan oedd hi gael gwallt coch. God. Na. Fit. Be? Yn Pitch Perfect? Na. Oedd hi'n Na? rhy femme a straight. Fi'n don't fel know. that's the thing, yw fel mae type fi yn femme, ond fel, I don't know, mae fel just bron, mae fel couple of steps nôl oedd fel extreme femme. Fair. Mae Brittany Snow yn... Generally, I think type fi is like, or it has been, ddim dim mwy, like bisexuals that will ruin your life. You've learned that lesson. Oh, yeah. The hard way. Learn it the hard way. Well, let's move on to lesbians who won't ruin your life. Okay. Sut ath 6 mis, anniversary 6 mis ti ar Yeah. age? Bon anniversary, fel ni wedi bod yn galw. Galyd y data ton anniversary. Ti'n cofio neud hwn ysgol gyfer Ffrangeg? Fi really Okay, well, carry on then. Nes I Sbaeneg. Okay. Ooh, spicy. Okay. Cumpleaños feliz. Beth? Oh, yeah, cumpleaños. Yeah, nathon ni fynd ar date bach nos Wener, achos oedd y horoscopes wythnos diwethaf yn gywir. So, yeah, nathon ni... Manifestation a horoscopes. Sam's going to lose her mind. Sa'n gwybod beth sy'n digwydd I fi. But colour me converted, achos mae wedi bod yn gweithio. Colour me converted. Watch out, mae hwnna bach yn risky ar y gay podcast. Ond ddim ffordd yna. na. Bydde hwnna'n real. Bydde hwnna'n mwy o plot twist na bod fi wedi dechrau credu mewn manifestations. Ond, yeah, nathon ni mynd ar date bach neis. A ti'n gwybod be? O'n i'n meddwl am hyn, a ni'n siarad y Rach amdano fe. Fi'n caru bod yn gay. Achos... I know, but genuinely. Yay! O'n i'n siarad amdano fe, o'n i fel, I absolutely love it. Achos, dydd Gwener, oedden ni 2 diwrnod bant, a o'n i fel, let's have a girl day. But what's great is, every day is girls' day, when you're both girls, which is so nice. Ond hefyd, nathon ni fel, okay, girl day. Nathon ni'n 2 mynd i'r salon gyda'n gilydd, cael gwallt ni di torri gan yr un fenyw. Oh, so ar yr un amser? Edward Scissorhands, don't know that. Oh. On the nose, very on the nose. No, so pan o'n i'n cael gwall fi di wneud, oedd hi'n fel cael coffi bach a chill out. Lle chi cael gwalling? Yn Caerdydd? Cam Picton. Oedd hi ddim di bod o blaen. Oh, posh. Ar y bai. I know, I started a bad habit. Pan o'n i'n gweithio'n teledu, o'n i'n cyflwyno, o'n i'n cael gwall fi di torri am ddim. Lovely perk. Ond wedyn... Yeah, can't keep Nawr that fi up. fel, oh, okay, this is Yeah. an expensive habit. Yeah. Ond dyna ni. Sorry, carry on, sidetrack. So, yeah, athyn ni'r salon, athyn ni'n 2 cael gwall ni di torri. I doubt bod y fenyw oedd di torri gwall ni, di cael y sefyllfa o'r blaen. Dau, He fel, what are you doing tonight then? And he fel, oh yeah, I'm going out for dinner tonight, so I'll probably have my hair done like this, if that's okay, da. He went, oh, what are you doing tonight then? And he felt, oh, I'm going out for dinner with my girlfriend. We've been together 6 months, so we're going for a little dinner. A wedyn, I see, oh, she's an ex-client, actually. A he felt, oh, have I seen her before? No, has he not? So, yeah, oedd yn really nice. Cute. And then, I mean, less girl day, nathon ni wedyn mynd I B&Q a Decathlon. Oh. Ond oedd yn lovely. No, mae hwnna dal, ond mae hwnna mwy on the lesbian girl day. Yeah, Fi 'di that bod really yn. I have been in and out of B&Q wythnos ma. Wyt ti? Fi wedi bod, nes I wneud panelling yn T-Wal. Yn T-Wal. Yn T-Wal. Yn T-Sam. Nice. Cofio nes I weid, mae hi'n caniatáu fi peintio wal. She's only gone and let me wneud panelling hefyd. Oedd wedi gweithio? Ori, fi wedi wneud yr bits ar y gweilod, fi jyst angen wneud y rail o draws y top a fi angen saw fe, so I had to go buy a saw. O, fi ma'n gweld sut mae'n troi mas. Mae'n edrych yn gorgeous. Fi angen coco fe, layer ar y paint,
Done. Lovely. Yeah, Da iawn, Cat. mae fe'n neud mor dda, mae hi'n hapus i fi neud yr hallway nesa. Be ti'n mynd i wneud yn yr hallway? So siŵr eto, probably fel pegs cotcha, bach Nice. yn uwch, a fel shoe cabinet, rhyw fath falle bach o baint, who knows? Stunning. Bach o baint sydd ddim yn wyn. Yeah. Oh my god. Genuine, I know. Ond mae e'n fel, still within the realm o fel beigey, stony lliwiau. Ti ddim yn mynd i beintio fe'n peach. Oren. Na, dim eto. Ond mind you, fi'n meddwl rhyw bryd yn y dyfodol. Yeah. Cos mae hwn wastad yn digwydd, oedd ddigwydd rhwng fi a mam fi. Byddai gyda waliau peach and you'll turn around a bydde ti fel, well, told you. Ahead of the trend. Trendsetter. Yeah. Probably. Be all nes ti ar girl day ti? Wel, nath hi peintio gwynedd fi. Oh, So that's really cute. A was dyn ni matching. Salon Rach. Yeah, dyn ni matching little gwynedd bach. Matching. Pinky bach. Nice. That's really cute. A wedyn, yeah, nathon ni fynd i gael bwyd neis, ond oedd swper ni'n eitha hwyr, so nathon ni mynd i gael fel fried chicken cyn. Cyn? Ond fel yn y lle neis. Oh, Like okay. a posh Pre-snack. fried Yeah. chicken. A cocktail bach. Yeah, oedd yn o'n i just yn meddwl, pan o'n i'n sort of neud make-up gwell ni be bynnag. Yeah. Ni fel, I love it. Yeah. I just love it. Achos, ti'n gwybod pan ti fel, especially pan ti bach yn iau falle, ti'n mynd mas gyda fel girls ti, a chi gyd, like part of the night out. Mae'n fel rhan o'r night out. Fel, pawb yn fel cael gossips, rhoi nice music mlaen. Yeah, a fel, yeah. stunning, oh, mae hwnna'n really cute. Yeah. Oh my god, hwnna, definitely hwnna. Yeah. A fel dillad neu make-up neu be bynnag. Yeah. Mae fel hwnna, ond cyn date. Aw. And it's so wholesome. Ydy. Yeah, mae fi o Sam yr un fath. Fel, prwy bod ni'n mynd unrhyw le a ni'n rhoi coleg mlaen i fod yn dig. Dyn ni fel yn ystafell drws nesau yn gilydd. A wedyn, mae'n ffynnu, cos mae wastad, like, without fail, pob tro. Bydd un ohonyn ni wedi gorffen neu angen mynd mewn i stafell yr un arall i fel nôl rhywbeth. Yeah. So byddwn ni'n mynd mewn, a byddwn ni'n edrych ar ei gilydd, a byddwn ni ddau yn mynd, oh, my angel. Just achos ni'n gweld ei gilydd mewn colir, ond fel y tro cyntaf o'r wythnos yna. Oh, hwnna'n cute. Yeah, ni just yn fel, oh, like, love you. If dyna beth yw'n fel pet names chi? Angel. Fi wedi clywed ti'n dweud e. Angel, my angel. O, fi'n galw lot o bobl yn angel. Fi'n galw hi'n angel lot. Wyt ti? Yeah, Never galw call me Finn, Angel. my angel. Pobl yn Oh, gwaith yeah, rhoi angel. A fi'n galw yn gilydd yn babe. Yeah. Hi, babe. Public babe. Public babe, yeah, inspo. Be ti'n galw Rach? My little chef. Yeah. Little chef. Babe. Cariad. Cariad bach. Wedyn hi'n mynd, my little love. My little love, love. O na, ni ddim yn galw yn gilydd yn love. O na, my love ni'n dweud. My love. My love, yeah. Cariad yn cute. Yeah. Ni'n neud, mae gen ni, oh, you get a real insight into our life yn un, ond mae gen ni peth ni'n dweud ar diwedd y noson, lle ni'n dweud caru ti, cadw ti, am byth. Isn't that cute? Mae'n fel ritual. Well, really cute. No, it is cute. Be? Well, na, mae'n really adorable. Mae'n adorable. Ond be? It's a little bit cheesy. Wel, mae na meaning tu ôl iddo fe. Oh, yeah? Yeah, na i ddim divulge o nawr bod ti di judge o fe. Fi ddim yn judge o fe. Mae'n Fod cute. dig, fi actually methu cofio pam, ond mae Sam yn cofio na gofyn i hi. Mae rhywbeth i wneud o fel, nath un ohon ni dweud rhywbeth fel, trying to keep you neu rhywbeth. I don't know. Oh, that's sweet. Yeah, a wedyn nath o just morph o mewn i keeping you. Chi'n dweud y bob nos? Bob nos. Fel ritual, fel gweddi? Literally cyn mynd, well, roll over and go to bed. Caru ti, cadw ti. Okay, mae hwnna'n quite cute. Diolch yn fawr, take it back. Take it back, take it back. Sorry, fi angen bob mwy romantic. I know, poor age. Fi'n quite romantic. Just falle ddim... Cheesy. Na, fi'n gallu bod yn cheesy. Yeah, exactly. Ond na, okay, falle na i dod lan gyda un Yeah. i Rach. I'll work on it. Good night, you slag. Yeah. Laters. Peace out. Hope you don't die in your sleep. Fucking hell, dark. Yeah, ti'n mo bit, I'll workshop it gyda Rach. Yeah. A nawn ni ddod nôl gyda un wythnos nesaf. Yeah, pai just cymryd un fi though, that's mine. Nawn ni ddim. Rest assured, dear listener. Na, mae'n quite cute. Diolch. Fi just methu dychmygu ni'n fel adrodd rhywbeth yn Ond gilydd. mae rhaid fe fod yn rhywbeth sydd yn fel berthnasol i chi. So just have a think. Falle rhywbeth fel Grubs Up.
Bydd hi'n mynd grubs up, byddai'n mynd up the Chels. A wedyn, ni'n mynd high five a byddai'n mynd i gysgu. Yeah, sorted. Handshake, if anything. Yeah. Nice. Sorted. Nice. We'll pitch it, we'll see how it goes. Fi wedi bod yn trio wneud secret handshake. Gyda Rach? Yeah. Okay. We're working on it, workshopping eto. Yeah. Ti'n fel wneud fideo hwnna fe? Ti'n gwybod beth though? Ti'n gwybod pam ni'n shit, a ni'n really shit ar high fives, which sounds ridiculous, a mae'n really bothero fi. Na, mae hi'n left-handed, a fi'n right-handed, a mae'n crap. No chance, Mae fel un. Nah, break up with her. No chance. Ti'n gwybod beth though? Yeah. Ydy hwnna'n weird? Be? I think mae'n really hot pan mae rhywun yn left-handed. Oh, God. Oh, God. Ti'n galw fi'n cringe, a ti'n newydd galw left-handed, just pobl sydd yn sgwennu gyda llaw arall yn hot. Fi fel, mae'n wahanol. Mae'n gwahanol. Ti'n fe? Mae'n bach yn edgy. Fi actually been asking a couple of left-handed people. O ti, falle dyn nhw type ti then. How weird yw hwnna though, because Bys ti'n gwybod manifestation. Especially these days. Ti'n bydd yn gweld unrhyw yn sgwennu lot, na? Na, true. Ffôn nhw. Mae hwnna'n weird, ond falle mae fel type o berson sy'n left-handed. Fi'n trio cofio pwy sy'n left-handed. So I'd meddwl bod ffrindiau fi yn. Falle gret. I'm gonna have to ask. Fi yn gwybod na. Fi'n gwybod big threes nhw, fi jyst ddim yn gwybod os maen nhw'n. Yeah. Wel. O, diolch yn fawr am hwnna. Na weid o Sam bod ti'n meddwl bod i'n cringe. Fi ddim yn. I take it back. Nes i ddim dweud cringe. Cheesy. Mae bach yn cheesy. Yeah, and I think even you can admit. Yeah, achos, I fod yn dig, dyn ni ddim yn cheesy gweddill bywyd ni. It's just that one 10-second moment yn gwely. O, mae'n sweet. Yeah, rhaid ofyn bod un ni yn marw yn cwsg o leia bod... Oh my God. Ti'n beth meddwl? Ti'n beth dad fi arfer gweud? Oedd e'n gweud, rhywbeth i wneud â faint o cwsg o'n i cael mewn nos neu rhywbeth. Oedd e'n gweud, well, ti'n bo, obviously, mae'n siarad, uno cat, I can't do his accent anymore, it's been about 7 years since I've heard it. Oh, It's fine, we can all laugh, he's dead. Oedd e'n gweud, when you get to my age, you don't know if you're going to wake up. So right, dyna pam oedd yn codi mor gynnar yn y bore. I fel, oh shit, you can see where I get my dark humour from. Yeah. Yeah. Crazy though. Falle mae'n hwnna'n wir. Cos chi angen llai o gwrs pan ych chi'n hun, na? Achos ti'n dieddol o ddefnyddio llai o egni. Ond fi'n meddwl pan ti'n lot yn hun. Yeah, dda ddim that hun. Pan ti'n stopi bod mor active. Stuff, yeah. Well. No ni. Words to live by. Well, Dwi'n ni torri hwnna mas. Have that, Ian. No, I torri hwnna mas. It's funny. Please keep that in. Please keep that in. Okay, it's a great social club. Oh, mae'n awful. Fi'n teimlo fel sgan i ddim really cynlluniau'n dod lan. Mae gen i loads, can't I? Okay, right, well, un ar dro, beth ti'n neud penwythnos yma? So, penwythnos yma, Santa's Dwynwen, for starters. Ti'n neud yn beth? Shit, ydy e? Yeah. 25th? Sadwrn. Sadwrn, okay, na i... Fi'n meddwl fi'n mynd i fynd i'r contrast therapy eto. We'll cancel that, na ni'n neud rhywbeth, yeah. Okay. Scribble Catrin yn really glad. Yeah. Na, mae gen ti amser. Yeah, dwi'n rhaid llawn. Yeah, loads o amser. Okay. So, fi a Rach yn mynd i Lundain. Nice, posh. Big smoke. I know. Wel, o'n i'n mynd i fynd anyway fel ages yn ôl, o'n i wastad yn mynd i fynd. Bydda fi'n really hoffi dweud bod fi wedi plano penwythnos really romantic, really centred rownd girlfriend fi, i fel dangos hi, faint fi'n nabod hi, a di Santa's Dwynwen. Ni'n mynd i wylio Chelsea Arsenal, y merched ar y dydd Sul. A dyna beth ti'n gwisgo heddi? O'n i actually gwisgo Chris Chelsea wrthnos diwetha fyd. Chris, mae fel tracksuit, zip-up vibe. Fi mam yn lyflu. Wel, mae'n asgoffa fi, mae'n edrych exactly fel gwisg ysgol fi, ysgol Bro Morgannwg, shout out. Glas a fel sort of turquoise. Sorry. Be? Circle back. Ti'n gwybod pam oedd lliwiau ysgol fi yn gwyrdd a coch? Amour ar Mynydd. Gwyrdd a coch? Amour ar Mynydd. Gwyrdd a glas, sorry. Amour ar Mynydd. Amour ar Mynydd. Amour. Oh my gosh, okay, fi'n deall ble wyt ti nawr. Sorry, the coch threw you off, didn't it? Do. Anyway, wow. Chelsea... Anyway, ni'n mynd i wylio Chelsea Arsenal, ni'n gobeithio cwrdd gyda ffrind fi Beck, mae hi'n, ni'n siarad amdano hi wrth ystwetha, fi'n meddwl, mae hi'n scriptio stuff, mae gen hi'n deadlines, she's hustling, so methu gweld hi loads, ond gobeithio cael fel brunch. Check-in. Yeah. So, dyna beth ni'n neud dydd Sul, ond ni'n mynd lan ar y dydd Sadwrn, a ar y dydd Sadwrn,
ti'n gwybod nes i wedi Nadolig, nath Rach cael fel Indian tasting menu thingy fi. Yeah, lush. Stunning. So ni'n mynd i gael hwnna. Yeah. Ni'n mynd ar big gay night out yn y nos i Soho. Sheba. Ti di bod? Na. Fi ddim yn person sy'n clybio, so I don't think I'd be keen. Mae'n mwy o fel bar na. Oh, okay, so mae'n mwy classy. Na, actually. Na, okay, cool. Ond mae'n neis. Mae'n nice feel. Pa fel, ydy e'n rhywbeth hwyr nos? Ie, byddwn ni'n mynd yn hwyr, probably. Yeah. Ond, byddwn ni'n mynd ar ôl, probably a couple of bars cyn. Yeah. Ond, cyn hwnna, ni'n mynd i weld Sioe. Okay. A ni'n meddwl ti'n mynd i weld... quite centred rownd fi. Ond fi'n meddwl, bydd ni'n dwi'n joio fe. Dim Fletcher na? Na. Oh, thank God. Okay. Dim eto. Ond, ni'n mynd i weld Sioe ar y West End musical o'r enw Titanic. Wyt ti di clywed am e? Na, ond pwy oedd yn sôn wrth fi amdano fe? Efe ti nath weid? Gyda thingy o Strictly yn yw'r iceberg? Yeah! Efe ti nath weid wrth fi? Yeah. So, fi ddim yn cofio enw e, y guy o Strictly. Oedd e Waterloo Road neu rhywbeth, actor, oedd e di pari lan gyda dyn ar Strictly. Fi ddim yn mynd i gofio. Ond anyway, so basically, Titanic yw... Mae'n syliedig ar y ffilm Titanic, heblaw am, mae Celine Dion yn gymeriad yn y sioe, a mae hi'n kind of narrate o stori, Rose a Jack, ond mae hi hefyd yn trio split o'n nhw lan o beth fi'n deall. A mae'r guy o Waterloo Road, cymeriad yw'r iceberg. Surely dwi ddim yn cael rhan mawr. Honestly, fi ddim yn really gwybod beth i ddisgwyl. Lauren Drew yw enw'r actores sy'n chwarae'r Celine Dion, a mae'r bits bach clips fi wedi gweld, mae'n hilarious. Mae hi'n Gymraes. So, oeddi hi? Fi'n meddwl bod hi'n dod o'r cymoedd. Amazing. Yeah, Celine Dion, mae hi fel lifetime bucket list fi. Pan nath fi a Sam gwylio'r documentary hi cyn, oedd y cyn yr ha, blwyddyn diwetha. A wedyn, obviously, nath i wneud y perfformiad anhygoel yn yr Olympics, yr opening ceremony Olympics. O'n i fel bron yn bech i creu fel, oedd e'n, pan nath nhw ryddhau'r gan wedyn hefyd nath i wneud Olympics, fi wedi gwrando fe ar repeat. Fi'n obsessed with Celine Dion nawr. Mae fe'n amazing. Ti'n gwybod fel y stori o beth nath ddigwydd? Fi'n gwybod nath i colli llais i a fi'n gwybod bod hi wedi dod nôl, ond nes i ddim gwylio'r Olympics thing. Na, ond basically, like, yeah, so oedd fel, mae gen i hi stiff person syndrome, so mae corff hi jyst yn stiff yn lan, so mae vocal cords hi jyst methu siarad, essentially. Ac then, mae'r documentary yn fel harrowing, fel maen nhw'n dangos exactly beth sy'n digwydd pan mae hi'n cael fel yr thing yma'n digwydd i hi. So i fynd o hwnna, i wedyn gallu canu, fel yn y ffordd nath i ganu, oedd e'n amazing. So yeah, fi really moyn gweld Celine Dion yn fyw. Fi'n cofio fideo yna, clip na ble mae rhywun yn holi hi am y salwch, a mae'n mynd, oh, I'll sing again. Oh, I'll sing again, yeah. Mae hi mor dramatic, iconic, hilarious, love. So, Titanic. Wow. With a Q. With a Q. Mae'n mynd i fod yn really gay, na gwe. High camp, really funny, fi'n meddwl, really funny. Oh my God. So, ni'n mynd i wylio hwnna. Hefyd. Wow. So, really fun weekend. So, mae weekend fi'n weddol dawel. Yeah. Fi'n mynd i weld Fern. Fi'n gorau fi Fern. O, cofio fi ati. Ie, na, excited i ddarlan. A, fi'n meddwl fi'n mynd i aros mewn bach o DIY a gwrando ar repeat i drac newydd Self-Esteem sy'n dod mas heno. So, ni'n recordio ar nos Fawrth ar hyn o bryd. Mae'n fel hanod i 5 a mae'n dod mas am hanod i 6. So, fi angen bod mas o'r tŷ yma. Iawn. Ac yn y car neu gyda headphones mlaen yn gwrando. Fi wedi clywed clips a mae'n swnio'n, oh my God, amazing. Mae'n swnio fel bron yn gospel-y y bits fi wedi clywed. Mae lot o music hi yn fel tynnu ar fel gospel-y. Mae gen hi'r 3 neu 4 backing singer. Oes, gan gynnwys Marged, shout out Marged. A mae lleisio nhw yn anhygoel. A ie, mae'r clipiau jyst i gyd yn fel gospel, fel harmony. A cyfel sy'n denu fi'r fwyaf yw'r un sy'n gyda fel heina, fel wall of sound, huge, anthemic, pethau. Fi ddim yn gallu gwrando o'r person gyda gitar, no offense. Fine. I want high production value. To be fair, cyfel fi pan fi'n recordio, dwi ddim just fi gitar. No. Masked with a lot of other features. Ond yeah, exciting. Byddai'n gwrando arno fe ar y ffordd i training pildroed. Nice. Nice. Great. Yeah.
O, diolch am rando. Ie, diolch yn fawr. Mae gen i un benod arall ar ôl tan bod ni'n cael break bach yn dydyn ni, achos ti'n mynd ar gwyliau. Ie, probably just break fel 8 nos neu rhywbeth. Ie, dim yn rhy hyn. Achos fi'n mynd ar ski. Sgwrsio. Wel, fan i weld chi wedyn wythnos nesaf. Ie, ta-ra! Ta!